وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Тахан хьоахадергда вай вайшта Даьлагара дехар, дуӀа дар, сага дегӀагахьа хила езаш йола оамалаш, гӀулакхаш. Тахан Даьла къахетамца доккха дика да вайна хиннар, дуккха хьажол къоабал хинна нах юхабийрзаб вай. ЦӀакхаьча ба вай, цӀабоагӀаш ба вай. Дала хьажол къоабал долда дӀа мел вахачун, Ӏумрат къоабал долда. Дала вай мехка, бусалба наха беркате хьажол дахьаш, беркате хьажой болба царех. Иштта вайна юкъе хила деза гӀулакх а, моттиг а хоза гӀулакхаца, эзделаца, Макка хинна бола нах а хьалха заман дукха ха яц вайна дагадоагӀаш, цига хинна саг цӀавеча, вай массане цунна зерат де гӀерташ, цунна тӀакхача гӀерташ, маслахьат деча метте, наха юкъе дикадар ала царех саг дӀай-хьай вугаш. Иштта цига баха цӀабаьхка хьажой беркате бар уж. ЧӀоагӀа хозача гӀулакхаца вай мехка дукха маслахьат дар цар. Дукха уж хьалха болаш довнаш дӀа а даьхар наха. Дала гешт долда дӀабаьнначарех. ХӀанз болчарех Дала беркат доаккхалда вайна. Вай а цар лерхӀам бе беза. Цу наьха сий де деза вай. Макка ваха цӀавена волаш вола саг, Дала шийна гешт даь, Дала къинойх цӀенваь юхавийрза саг ва из. Дала боккха къахетам баь, Ӏарафате саца саг ва из. Эггара лаьттан букъа тӀа сий долаш йола моттиге ХьажцӀен го баьха саг ва из. Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, дӀатӀаваха: «السلام عليك يا رسول الله», аьнна, пайхамарга салам дӀа а денна, пайхамаро салам юхадерзадаь ва из. ТӀаккха доккха дика шийга кхаьча цӀавена саг ва из. Дала цо гешт дар дийхача, цунна гешт даьд, цо гешт дар мел дийхача сага Дала гешт ду, йоах. Дала цу юкъе дугалда вай. Иштта хоза гӀулакх хилар, царца вай хоза гӀулакх лацар, вайна юкъе хоза гӀулакх хилар, из моттиг вайна эшаш а, вай мел ялийта йиш йолаш а яц. Дала Къуръан тӀа вай пайхамарга йоах, صلى الله عليه وسلم: «وإنك لعلى خلق عظيم». Доккхача, дезача гӀулакха тӀа ва хьо, из гӀулакх хьай дегӀагахьа долаш ва хьо яхаш, Дала Къуръан тӀа сий ду пайхамар. Пайхамар Дала цу дешашца хеставу из. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ше: «لم يكن رسول الله فاحشا ولا متفحشا». Ирча къамаьлаш деш хиннавац пайхамар. Ирча оамалаш йолаш хиннавац из. Ирча хӀамаш леладеш хиннавац. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, оалаш хиннав: «إن من خياركم», шоана юкъе дикагӀвар малагӀа ва, «أحسنكم أخلاقا», шоана юкъе хоза гӀулакх долаш вар. Дала царех долда вай. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цхьаькханахьа аьнна элчан хьадис да: «ألا أخبركم», шоана хабар дувц аз, «بخياركم», шох дикагӀвар малагӀа ва ала аз шуга, аьлар пайхамаро. قالوا, цар аьлар: «بلى يا رسول الله, хӀай Даьла элча, тхох дикагӀвар малагӀа ва хьаала», аьнна. «أطولكم أعمارا وأحسنكم أخلاقا», аьннад пайхамаро. Шох дукхагӀа ханагахьа вахаш волаш, шох дукхагӀа хоза гӀулакх долаш вар, из дикагӀвар ва шоана, аьннад пайхамаро. Цхьаькханахьа йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «أكمل المؤمنين», иман долча наха юкъе камил бараш, иманагахьа камил бараш, иман дилларгахьа камил бараш, фу яхилга да, хьалбизараш, иман чӀоагӀа долаш, «أحسنهم خلقا», хоза гӀулакх дараш ба шоана, аьннад пайхамаро. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. «وخياركم خياركم لأهله», шох дикагӀвар малагӀа ва хой шоана, ший цӀен нахаца дикагӀвар ва шоана, аьннад. ТӀаккха вай цӀен нахаца хоза гӀулакх лаца дезилга. Духхьал хьай воӀаца, йоӀаца гӀулакх лаьца валац хьо. ЦӀен нах ба-кх, йиша яле, воша вале, хьа цӀен нах ба уж. Да, нана, даь-йиша яле, даь-воша вале, хьа цӀен чу боагӀаш бола цӀен ахӀлой лоархӀ цу нахагӀа, царца хоза гӀулакхаца вай хилар. Элчано цӀаькха а хьакха боаккх вайга, шийна гарга вай мишта гӀоргда. «إن من أحبكم وأقربكم مني مجلسا». Шух сона дукхагӀа везар, йоах Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Шух сона гаргагӀа мажлисе хургвар къематдийнахьа. МалагӀа ва? «يوم القيامة أحسنكم أخلاقا». Шух хозагӀа гӀулакх дар сона дукхагӀа везар ва шоана. Шух хозагӀа гӀулакх дар сона гаргагӀа хургва шоана, йоах Пайхамаро. Дала царех долда вай. Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, цӀаькха хьадисагахь йоах: «إن أحبكم إلي», сона дукхагӀа везар, «وأقربكم مني في الآخرة», къематдийнахьа сона гаргагӀа хургвар, «محاسنكم أخلاقا», хозагӀа гӀулакхаш дараш ба шоана. Хьалха: «وإن أبغضكم إلي», со эгӀазваха хургвар, «وأبعدكم مني», сох гаьна хургвар, «في الآخرة», къематдийнахьа малагӀа ва хой шоана? «أسوأكم أخلاقا», шух могӀа гӀулакх долаш вар ва шоана. Шух могӀа гӀулакх долаш вар ва шоана. Пайхамаро йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «عليك بحسن الخلق», хьона тӀехьа хоза гӀулакх леладер да хьона, «وطول الصمت», хьай баген доал дер да хьона. «فوالذي نفسي بيده», аз сай дегӀ ший бе доаллача Даьлах дув ма буъ шоана, «ما عمل الخلائق بمثلهما», из шиъ санна дола хӀама халкъо хьа ма даьдац шоана, йоах. Хоза гӀулакхи ший баген доал дери. Элчано йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «إن هذه الأخلاق», е гӀулакхаш, «من الله», Даьлагара да шоана. «فمن أراد الله به خيرا», Дала сага дика де лайча, «منحه خلقا حسنا», Дала хоза гӀулакх лу цунна. «ومن أراد به سوءا», Дала сага во де лайча, «منحه خلقا سيئا», Дала во гӀулакх лу цунна, йоах. Дала лорадолда вай цох. Пайхамаро йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «إن العبد», Даьла лай, «ليبلغ بحسن خلقه», ший дегӀаца дола хоза гӀулакхаца «عظيم درجات الآخرة», кхоана доагӀаргдола къематдийнахьа эггара дезагӀа дола даржашкахьа Дала лакхваккхаргва из, йоах. Хозача гӀулакхаца эггара дезагӀа дола даржашкахьа Дала лакхваккхаргва из. «وشرف المنازل», сий долаш йола моттигашкахьа Дала лакхваккхаргва из. «وإنه», из саг вале а, «لضعيف العبادة», Ӏибадат заӀиф долаш, Ӏибадатагахьа из чӀоагӀа веце а, Ӏибадат кӀезига долаш из вале а, Дала хоза гӀулакх бахьанца эггара сий долаш дола даржашкахьеи, сий долаш йолча моттигашкахьеи лакхваккхаргва из. «وإنه ليبلغ بسوء خلقه», цун дегӀаца долаш дола во гӀулакхаш бахьанца, «أسفل درجة في جهنم», жожагӀата чу эггара лохагӀа дола, могӀа долаш долча дакъа чу Дала Ӏочувохийтаргва из, йоах. Дала лорадолда вай цунах. Цудухьа вайна тӀехьа да хозача гӀулакхаца вай вошаш хилар а, вай цӀена нах вай хилийтар а. Тахан вайна юкъе моллагӀа хьалаьца волаш вола зӀамсаг хозача гӀулакхаца ва из, хоза гӀулакхаца хьо дӀа-хьа вугаргволаш ва из. ХӀанз укх чу ваха цхьан саггара машенаца дӀа-хьа вугача хӀама дӀаэцаргдоацаш ба уж. Эшача метте Ӏа дӀаараваьнна дӀа-хьа вуг со аьлча, хьо раьза волаш дӀавугаргволаш ба уж. Амма бакъда цхьаьбасача машенашца хоза гӀулакхаца боацаш дукха нах ба вай. Къаьстта вай гӀулакх ирча доаллаш латт замел бахача метте. Цу фусам-даьна ловш а боацаш, цу фусам-дас бийха а боацаш, вӀашагӀбетталуш замешка ах кегий нах болабеннаб вай. Хоза гӀулакхаца доацаш дола хӀамаш леладу цар. Герзаш детташ леладу, машенаш кхесташ леладу, нускал чудагӀаш машена, машен тӀаетташ леладу. Хьал вай хоза ваӀад ма йий вай, кхо машен яхаш кхоачам ба яхаш. Цу цӀагӀара фусам-дас аьлча, са гӀулакха вар боккъала а, ери-ери ва, вожаш цӀагӀа Ӏе аьлча, саца ца дугаш, дӀаухаш ба. Наькъа араяьнначул тӀехьагӀа из тоаба царех хьабетталуш, цигача цхьацца харцахьа болх лелабеш ба. Хьал царна гӀод тохац, вай чу ма даьхкинге фусам-даьна гӀод тох вай. Дера хӀара ден тоха дезаш дар, хӀусамда хьалха волаш, хӀара ден. ФуннагӀа дале а, хьал из моттиг дӀаийлача, царца къамаьл дича, царгахь хоза гӀулакхаш корадоагӀа вайна. Боккъала ца харц хила тарлу из. Во ба яхац вай уж, амма бакъда хоза гӀулакх деца-м далтац цар. Из хоза гӀулакх юха кердадоаккхаргдола хӀама де деза вай. ВӀашагӀбетталуш, пхе машенаца, 10 машенаца, тхо хьанех даь Мерседесаца да, тхо хьанех даьчунца да, тхо иштта вӀашагӀдетталуш да яхаш, хӀусамдас бийха боаццашехь, уж хӀамаш леладар харцахьа болх ба из. ХӀусамдас бийхача ба из харцахьа болх. ТӀаккха чӀоагӀа цхьацца коа герзаш детташ, ловзарашца а гӀулакхаш хьакхаш даьхад вай. Боккъала хоза гӀулакхаца хила вай. Дикача хӀамангахь совдаргдар вай, хоза гӀулакхагахь совдаргдар вай, вӀаший дукха дезаргахь совдаргдар вай. ГӀулакх дехача хӀамангахь совдаьлча, мелаш, маларгахь цу хӀамангахь совдулар, из дика дац вай. Боккъала кегийча нахага яха деза вай. Вай Дала дика уммат да йоах, дикача хӀаманца амар деш, воча хӀамах нахьи деш да. ТӀаккха цхьан дийшача саго аьннад аьнна далац из. Вай хӀаране чудахача, ший воӀага ала деза, ший йоӀага ала деза, ший гаргара сага ала деза, Даьла, наьха, наха бехк ба хьона, наьха бехках лорале. Дукха сона вовзаш, хӀусамда юхьӀаьржа оттаваьв цу кегийча наха цига хьакхоссадаь долча хӀамах. Хьайоалаяь наьха машенаш йохаю. Е хьавена цу хӀусамдаьга хьоалчагӀа хӀама луш вац из, е цу хӀусамдаьна фу эш хьожаш вац из. Боккъала хозагӀдар, дикагӀдар сенца хила езар яхь, аз хозагӀа гӀулакх дергда-кх. Хьаьшашта со хозагӀа гӀулакх дӀахьокха ура оттаргва-кх яхаш, из хӀама Ӏокхесса, цхьа уж геттара тиша машенаш тӀабахаш, уж машенаш тӀаетташ ба, цхьа уж еза машенашца арабувлаш ба. ТӀаккха вай хоза ваӀад дир вай, вай ваӀадаш лораргья вай. Саг йодаьчоа гӀод тохаш, из а Даьла къахетамца, чуяла, араяла кхалсага бокъо йолаш хоза паргӀато енай вайна юкъе. Из моттиг лорае. Уж гӀодамаш детта, дог этта саг вацар шоах. Боккъала хоза йийха а йийхе, хье дика волга дӀа-хьа хьайна саг хьайоалае. Иштта саг йийхача метте ца доагӀаш дола ахчаш ма тела. Вай 40-м урду да. Хьай доагӀаш дола урду дӀа а дале, саг хьайоалае. ВаӀадаш лорае вай. Замел долхача хана лорае вай. Саг йийхе а лорае вай. Йоде езаш йола саггахь лорае вай. Вай йоккха паргӀато ма йий вайна, уж москалаш, боккха бала цу москалашка махьара вай дӀа-хьа кхухьаш. Из а дӀа ма даьннадий вай. ЦогӀа Дала къахетам баьб вайх. Цудухьа уж хӀамаш мел ца а деш, сона хацарий, дӀадаьннадий из яхаш, уж говза къамаьлаш де ца а гӀерташ, цхьаккха хӀама дӀа а даьннадац, массадола хӀама долаш да, шоай ваӀад лорае. Вай вӀаший дукха деза. Турк вале, тхьамада вале, дийша саг имам вале, аьнна долаш дола хӀама дохаде ца гӀерташ, цар лерхӀам бе гӀерт. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна. Хьал пайхамаро вайга хьаяхаш дола дош хоза дош ма дий, Ӏалайхи ссалату вассалам: «إن العبد ليبلغ بحسن خلقه», цун дегӀаца долаш дола хоза гӀулакх бахьанца, «عظيم درجات الآخرة», къематдийнахьа дезагӀа дола даржага Дала кхоачаву из. «وشرف المنازل», сий долаш йола моттиге кхоачаву из. «وإنه لضعيف العبادة», Ӏибадат мел ийша дале цун. Мел ийша дале, ийша дале йоах. Ийша дале. ТӀаккха Ӏибадат Дала цу хоза гӀулакхаца хьалдузда яха маӀан да цун. «وإنه ليبلغ بسوء خلقه», во гӀулакхаца, «أسفل درجة في جهنم», жожагӀата чухьа эггара лохагӀа дола дарже чу вуг из йоах. Дала лорадолда вай. Пайхамаро ма йоахий, صلى الله عليه وسلم: «الحياء», эхь хетар, «من الإيمان», иманах да. ТӀаккха тхьовра вай боккхийча наха дош алар эхь хеташ хиннад вай. Тахан замеш дӀахьалхаваьнна дӀаваха вола дийша Ӏалам саго, царел воккхагӀа волаш вола саго саца аьлча, човхавича, цхьа дош юха ца оалаш, корта Ӏочубелла дӀаваха везаш вола саг юха хӀама ала безам болаш хул, юха духьал отта безам болаш хул. ТӀаккха из хоза гӀулакх дац. Эхь хетар иманах да, цунна эхь ца хете, иман дац яха маӀан да из. «والإيمان», иман, «في الجنة», саг ялсмале вугаш дола хӀама да шоана из. Цхьаькханахьа Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «الحياء», эхь хетари, «والإيمان», имани, «قرئ جميعا», вӀашагӀъехьа да уж, вӀашагӀхетта да из. «فإذا رفع أحدهما», цу шиннех цаӀ дӀадоале йоах, رفع الآخر, шоллагӀдар цунгара дӀадоаккх хьона Дала, йоах. ШоллагӀдар доаккх хьона. Дала дикача хӀаман тӀа нийсдолда вай. Тахан Макка баха цӀабаьхка нах ба вай. Дала цар сий де, цар лерхӀам бе, царца хоза гӀулакх лаца Дала иман, товфикъ лолда вайна. Дала хьаж йола Ӏумрат къоабал долда. Юхе бисача Дала маьрша цӀенах тохалба. Вай дуӀа де деза. Массаза а пайхамаро даь долаш дола дуӀа да: اللهم آتنا في الدنيا حسنة, Веза Даьла, дунен чухь дика да тхона, وفي الآخرة, къематдийнахь, حسنة, дика да тхона, وقنا عذاب النار, Веза Даьла, жожагӀатен Ӏазапах лораде тхо. Дуненах а, къематдийнах а вайна дикадар деха деза вай. Шоашта дуӀаш де, укх чу багӀачарна дуӀа де, деррига элчан умматана дуӀа де. Дала цу дикаленга кхоачашдолда вай. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال سبحانه: وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين. صدق الله العظيم. أما بعد، أيها المصلون، لقد كان أكثر دعاء يدعو به النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаро дукхагӀа деш дола дуӀа малагӀа хиннад, أن يقول, алар хиннад: اللهم, Веза Даьла, آتنا, тхона да, في الدنيا, дунен чухь, حسنة, дика да тхона, وفي الآخرة, къематдийнахь, حسنة, дика да тхона, وقنا عذاب النار, жожагӀатен Ӏазапах лораде тхо, Веза Даьла, яхаш дола дуӀа пайхамаро дукхагӀа даь дола дуӀа да из. وبه, цу дуӀаца, دعا المؤمنون ربهم, иман долча наха шоай Даьлагара дийхад. فقالوا, цар йоах: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار, яхаш, иман долча наха Даьлагара дийхад. وهذا الدعاء, ер дуӀа, العظيم, доккха дуӀа да ер, جامع لخير الدنيا والآخرة, дунен чухьари къематден чухь долаш дола дикаш гулдеш дола дуӀа да ер. فعلى المسلم, бусалба сага тӀехьа да-кх, أن يغتنم الدنيا, дуненах шийна пайда эцар. ХӀана? Из дуне, لأنها طريق الجنة, ялсмале бодаш бола никъ ба дуне. لأنها طريق الجنة في الآخرة, къематдийнахьа хьо ялсмале вугаш бола никъ ба из, كما قال الله عز وجل, Веза-Воккха волча Дала аларах тара. Дала йоах вайга: وابتغ فيما آتاك الله, Дала хьайна денначунгахь, الدار الآخرة, къематден ков хьайна лахалахь, къематди лахалахь. ولا تنس نصيبك من الدنيا, дуненах хьай дакъа диц ма далийталахь, йоах. وأن يجتهد في الجمع بين عمل الدنيا وسعي الآخرة, иштта къахьегар да-кх бусалба сага тӀехьа. Цо дунен Ӏамали, къематден ший накъадаргдолаш цу дунен Ӏамалца цо хӀама лахара юкъе. Сенна? لينال خيرهما, дунен а, къематден а шаккхе дика хьайга кхоачаргдолаш. ويفوز بحسناتهما, цу дунен а, къематден а шаккхе дика хьайга кхоачаргдолаш. وقد قرن الله تعالى بين الدنيا, Дала дуненни, والآخرة, къематденни юкъе хоттам баьб Дала, في ثوابه, маьл баларгахьа, وعطائه, Дала цунна луш долча хӀамангахьа. وقال عز وجل, Веза-Воккха волча Дала йоах, عن أتباع الأنبياء, пайхамарашта тӀехьа бажаш болаш бола нахах хьоахадаь: الذين اجتهدوا في طاعته وابتغاء مرضاته. Иштта къахьийга Далла мутӀахьа хиларгахьа, Даьла раьза хилар лохаш бола нахагахьа. Дала йоах: فآتاهم الله ثواب الدنيا, дунен маьл беннаб оаха царна, وحسن ثواب الآخرة, къематден хоза маьл цига беннаб оаха. والله, Даьла-м, يحب المحسنين, дикадараш, дика хӀама хьадеш бола нах безаш ва Даьла. أي, цун маӀан: أعطاهم حسنة الدنيا, дунен хозал Дала лу царна, وحسنة الآخرة, къематден хозал Дала лу царна, цар хьадеш дола дика хӀамаш бахьанца укх дунен чу. عباد الله, إن حسنة الدنيا, дунен чу Дала вайна луш дола дикаш, укх дунен тӀа долаш дола, хьанга дӀакхоачаш да из? Дала вайна деш дола дика, вай из дуӀа дича, من صحة, могаш хилар да, ودار رحبة, паргӀата долаш дола чуваха ков да, ورزق واسع, шортта долаш дола рузкъа да, وعلم نافع, пайда беш дола Ӏилма да, وعمل صالح, цӀена Ӏамал я, ومركب هنيء, хьо дӀай-хьай вугаш йола дика хӀама я, وثناء جميل, наха юкъе хьо хоаставар да. وكل ما يرغب فيه الإنسان من طيبات الحياة الدنيا, укх дунен чу дика долаш дола, адамий безам мел бодаш дола дика хӀама да-кх цу дуӀа юкъе доагӀар. اللهم, Веза Даьла, آتنا, тхона далахь, في الدنيا, дунен чу, حسنة, дика далахь тхона яхар, уж хӀамаш да юкъе доагӀараш. Рузкъа да, боахам ба, дезал ба, наха юкъе хьа сий дар да. ومن حسنات الدنيا, дунен диках да-кх, أن يعيش الإنسان, адам дахар, فيها, дунен чу, عيشة كريمة, дунен чу Ӏа йоаккхаш йола ха сий долаш яккхар. وحياة طيبة سعيدة, даькъала волаш укх дунен чу Ӏа йоаккхаш йола ха хилар. أيها المؤمنون، إن حسنة الآخرة, къематден дика малагӀа да? هي الجنة, ялсмале я шоана из. فمن دخلها, цу ялсмале чу чувахар, فقد نال جميع الحسنات, массадола дикаш кхаьча ва из. قال الله سبحانه, Дала йоах: فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة, жожагӀатенах гаьна а ваьнна, кӀалхара а ваьнна, ялсмале чу чуваха саг, فقد فاز, из даькъала хиннав шоана. والجنة, ялсмале, من الغيب, къайлагӀа долча хӀамах да-кх из, الذي, къайле я из, أخبر الله, Дала къамаьл хьадийца вайна, ورسوله, Даьла Элчано, عنه, цу ялсмаленах. والإيمان بها, цу ялсмаленца иман дилар, واجب, важиб да. والتصديق, из бакъдар, بما جاء عنها فرض, цу ялсмаленах хьадувцаш дола хӀама бакъдар фарз да вайна тӀа. فالمؤمن, иман дилла саг, في الجنة, ялсмален чу, مخلد, даиман хургва из, وله, цунна, فيها, цун чу, نعيم, ниӀматаш да, لا ينفذ, цӀаккха дӀадаргдоацаш. وكل ما طلبه, цо лаха мел дола хӀама, цунна мел дезаш дола хӀама, يدركه, цунна дезаш долча хӀамах дӀакхувш хургва из. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай Элчано йоах, قال الله, Дала йоах яхаш, عز وجل: أعددت, кийчдаьд Аз, йоах Дала, لعبادي, сай лаьшта, الصالحين, цӀена Ӏамал еш болча сай лаьшта, ما لا عين رأت, бӀарга бӀаргадайна доацаш, ولا أذن سمعت, лерга хьахеза доацаш, ولا خطر على قلب بشر, цхьан сага дега тӀа цу беса хӀама хул аьнна ца хеташ дола хӀама цӀена Ӏамал еш бола сай лаьшта кийчдаьд Аз, йоах Дала. Дала царех долда вай. وكل ما في الجنة, ялсмале чу дола хӀама, من عطاء, далар, ونعيم, ниӀматаш, لا يشبه شيئا مما في الدنيا, укх дунен чу долча хӀаман тара дац шоана из. إلا في اسمه, цӀи яккхаргахьа, тара хиларгахьа мара. Амма бакъда царна ялсмален чу рузкъа хьа мел дахьача хана, Ӏаш хьабахье, цхьатарра хургба уж, амма бакъда цар церт техача, хӀаране баш-баш чам болаш хургба уж. Иштта Дала хоза кийчдаь долаш дола ниӀматаш да ялсмален чу вайна лургдараш. Из дуӀа да вай деш дола, пайхамаро дукхагӀа даь дуӀа: Веза Даьла, дунен чу дика далахь тхона, къематдийнахьа дика далахь яхар. Дунен чу дола дикаш тхьовра вай Ӏохьоахадаьраш да, къематдийнахьа дола дикаш ераш да. Амма бакъда къематдийнахьа дола дикаш кхы а да. ومما يناله المؤمن في الجنة, иман дилла саг къематдийнахьа дӀакхувш дола дикех дикаш малагӀаш да? Иман дилла саг ший цӀен нахаца ялсмале чу гуллургволаш хилар, ший зурриятаца ялсмале чу гуллургволаш хилар. قال سبحانه, Дала йоах: جنات عدن, Дала оттаяь ялсмаленаш я уж, يدخلونها, цу ялсмале чу чугӀоргба, ومن صلح من آبائهم, цӀена Ӏамал яь цар даьш чу боагӀаргба, وأزواجهم, цар истий а, وذرياتهم, цар зуррияташ а, والملائكة, малейкаш, يدخلون عليهم من كل باب, цу ялсмален масса йолча наӀарах малейкаш чуухаргда царна, سلام عليكم яхаш, малейкаш салам тедда царга, بما صبرتم, оаш дунен чу сабар дар бахьанца, оаш дика хӀамаш хьадар бахьанца, дунен чу шо дика хилар бахьанца, ер дика Дала деннад шоана яхаш. فنعم عقبى الدار, Иштта дика хӀама хьадаьчарна луш йола маьл а, болх а, тӀехьале дика я, йоах. Цу диканга кхоачашдергда вай, уж дуӀаш вай деш хуле, Дала вай кхоачашдолда царга. وأعلى من ذلك كله, цу массадолчул чӀоагӀа кхы а дика да ялсмален чу кхоачашдолаш. МалагӀа дика да из ялсмаленгахь вайга кхоачашдар? أن يجالس المؤمن فيها, цу ялсмален чу иман дилла саг Ӏохар да, رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамарца ялсмален чу хьо гуллургволаш хилар, из Дала кхоачашдеш дола дика да вайна ялсмален чу. Дала цу дикаленга кхоачашдолда вай. ويلتقي بالنبيين, кхыбола пайхамарашца вӀашагӀкхетаргда вай ялсмален чу. والصديقين, бакълийна нахаца, والشهداء, гӀазота байна нахаца, والصالحين, цӀена Ӏамал яь болча нахаца, вай даь оарахьа даьшца, дезалашца, гаргарча нахаца Дала ялсмале чу вӀашагӀтохаргда вай. Дала Къуръан тӀа йоах: «وحسن أولئك رفيقا». Уж нах хьога яхар оаха пайхамар яхаш, Дала Къуръан тӀа хьехаду вай пайхамарга, дика новкъостий ба хьона ялсмален чу яхаш. وكل تلك الحسنات, уж деррига дикаш, التي يجدها المؤمن في الجنة, ялсмален чу бусалба сага хьакорадоагӀаргдола уж ниӀматаш, تضفي على وجهه ضياء ونورا, цу бусалба сага юхь тӀа лир доагаш, иззал из бусалба саг хозавеш хургда хьона уж массадола ниӀматаш. اللهم آتنا في الدنيا حسنة, Везан Даьла, дунен чу дика далахь тхона, وفي الآخرة, къематдийнахьа, حسنة, дика далахь тхона, وقنا عذاب النار, Везан Даьла, жожагӀатенах кӀалхардахалахь тхо, яхаш, из пайхамаро дукха даь долаш дола дуӀа, Дала де иман, товфикъ лолда вайна, Дала цу дикашка кхоачашдолда вай. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.